En este procedimiento realizamos la revisión a un equipo que en principio no tenía refrigerante, entonces el compresor obviamente no encendía. Entonces lo que hicimos fue presurizarlo completo y detectamos que tenía una fuga. Procedimos a desarmarlo al equipo, unidad interior por un lado y unidad exterior por el otro. Presurizamos la unidad exterior y no tenía fuga, que era la que más nos preocupaba porque suele tener alguna falla de fábrica o está pinchado el capilar de la válvula inversora, mayormente cuando es frío o calor. Y luego procedimos a presurizar el equipo interior, lo cual detectamos que tenía una fuga porque este mismo solía estar reinstalado y modificado, entonces no tenía las tuercas para hacer las pestañas, sino que estaba soldado y en una de las soldaduras tenía una fuga. Soldamos la fuga, la reparamos, presurizamos de nuevo a ver si había quedado todo bien y no presentaba fugas. Entonces lo que hicimos fue reinstalarlo nuevamente, presurizamos de nuevo todo el equipo completo para que no tenga fugas en las tuercas, además que esté bien ajustado y todo en las pestañas. No presentó fuga, entonces realizamos el vacío del equipo con la bomba de vacío. Luego de realizar el vacío procedimos a cargar refrigerante entre 125 y 130 psi, porque es un equipo de R410, un equipo que tiene refrigerante R410, y quedó funcionando perfectamente.